tuk chuak nuam ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Hmasa Berah Pathian ti hi thupuya kan mangle do nanga he thu mang hian devotion toy te kan nei le do nia Hmasa in Deuteronomy bungruk changa thu hi longai thale Hmasa ila lalpa in Pathian chu in thinlung zongin in rilru zongin in chakna zongin mangai turani lalpa na thu mal somro se amen thutlung hlui huna khan lalpan ami te laka athil phut poimo deuh kan hmu a fatir te fapiang Hmasa te ran rol jinga piang Hmasa te thlai thar Hmasa te Pathian chungchanga po you shall have no other gods before me ti in ama makhala ama aya din mun poimo ale pasaber chang tu tur Pathian dang nei aphal lova eng kima Hmasa ber din mun hau atumtlat maya chu min siam tu ania wangin min siam tu Pathian hian athil siam te chunga hian ata ania wangin thu nei na aneya chuwang chuan athil siam te chunga Hmasa ber a hautlat thin ani sual ti chiat to mi hring thinlung hi Pathian thu chuan bum mang chelai let der ti in apuanga sualam on in pe reng mi hring hi lalpan kan thinlung zongin kan rilru zong le kan chakna zonga mangai turin min phutlat mai ani Hmasa Berah lalpa ti hi awahan tharau te lul em thuthung thara po thuthung hlui thu kha alakan sel lo ti tarlan nan aram le afel na chu zong Hmasa jok ro u ti thu hi mathai bungruk chang som thum pathuma khanin lali suak tongkam nge in apuang chuak ani Pathian ram le Pathian ram fel na zon Hmasak omjia chu Pathian ram chunga lal ber Krista du dan da poimo Hmasak ber tur ti thu soina ani thawani chuwang chuan unaw du tak mi hring chu ti sual thin har chuaka in siam thale thin kan ni a atluwa athole a malamapan le a chu tiang reng orenga thafam kim lo chunga tiam chin lampana phak to ka kalve trang kan ni vek mai tu po kan in te a tu ma kan in te tling si lo tu ma van ram an kai don lo ti na em niang ti don ta ila ani bok si lo Krista thil ti ringa khonga ina awanga pa nen thleng tur vek kan ni ti hi vena hian thar le ila ma ni thil ti mangin kan thleng don lova lali suwa thil ti mangkhan kan thleng don ani ti hi kan thar le poimo achu chanchin tha tu ani mi hring thil ti tel lo Krista thil ti in ha ani wangin chanchin tha atling chiang em ani ama ero chu vaina hian kan eizon nange poimo lalpa kan mi mal nun le chung ko a hian enge poimo ber lalpan mun poimo ala changem kan chung ko a lalpa mai cham chom nun zel alani em inuna lalpan poimo ber ni na ala chang thar zelem ama hriat na nen sual kalsan la chung ko thar nun thar dinin lalpa chu inuna mun lokian thar liang che iha dam jok chuan alom omanga itur pha pa in lalpa ro puinan Krista tur na itrom na ani ti hria in ilo manwana impudona ni ti hi wena hian lo chiang thar le lakadu hle mai Hmasa Berah lalpa ida tlatawanga ichan nga ya omani chuan chu ihlo len don lo ti lalpan atiam chi awangin Pathian thutia ma hian lawin ngat thar le la Hmasa Berah lalpa ida awanga malsom na idongani chuan chu van na nun nalal khumba ka bonasa lom takin pomangche khowela hian lali su Krista kan zuya wangle kan nuna apoimo berdin mun achana wanga hausak pha ta an om kherlo mai the an om thei boke mi zong din muna ero chuan ain ang vek lovang chuwang chon vena hian apoimo ber chu Hmasa Berah lalpa kan da awanga
kan re thei pha atul po re thei pha ngama Hmasa ber lalpa kan da awanga amal som na min vurani po alom takadong thei turin engang din mun po a polati an lom thi nanga lom thei tura kan thinlung hi kan bot sai apoi mo a chuwang chuan wena hian lalpa in pathian chu in thinlung zongin in rilru zongin in chakna zongin mangai turani ti hian kan nun pumpuya Hmasa ber lalpa da poimo na min tarlan sakani chuwang chuan eng kima Hmasa ber hautu pathian hi min siam tu ni wangin kan nuna hian keima ni ain min nei tu hi athu zo kani ti hian chiang thar le ila pathian kuta hian etlulud le ngot mayang u lalpa na thu kan zatan malsum ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chung nung ber min mangai tu vaina hian kan nuna Hmasa bera kan lo da to lo che ani chuan nangin atharin min ngai damang che kan nuna hian poimo ber ini a kan eizon na aite kan hlim na aite kan engkim aya kan nuna hian poimo ber ini reng theina turin kan nuna hian lalpa nangin tharawin thu seije la kan tana ihlut na te hi fia takin min mu thartir je lang che nang ma lo chuan enga om lova nang ma lo chuan nun na om lova nang ma lo chuan hlim na le ha chol na po om chung lo chung chulalpa sumina le thei lo kha nang chuan a thlonin imi te ipethina kan thil du le zong he nang ma a oma wangin nang ma a in ngata kan nun pum puya poimo ber tin mun ilu azel theinan vena hian tharawin kan nuna thu sui thar le la min hruayang che lali suam mingin kan ti le amen